إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къахетаме волча Даьла духьа, е вай бусалба мурад, Даьлера веха барт баь гонахьа Ӏоэтта. لا إله إلا الله оалаш вай яхаш, Даьлера йоккха тӀарах баьнна. Пайхамара, пайхамара дезала дийхкача салота, астагӀфируллахӀ, Даьлера гешт дехара, шахӀадат даккхара, Къуръан аят дешара, фу бахьан долаш, Дала вайна бенна маьл йоал. Къахетаме волча Дала къоастабаларах тара Хьабибуллахь, Далла везаш хинна волча Даьла Элчан Мухьаммада, вай пайхамара белла. Устаза Илисха-Юрта ваьхар, Киши Хаьди воӀа Хьажийна белла. Даьла Элчане вай устаз Хьажи кара волла, вай бусалба веший Мурада, къа хургдолча михийна маьла Даьла духьа, укх сина совгӀате белла. Къахетаме волча Дала ший къахетамца вайга совгӀат даь, из маьл дӀа а кхоачабаь, бала бале, балех хьалхавоаккхалва. Ӏазапе вале, Ӏазапах хьалхавоаккхалва. Балега Ӏазапе веце, Дала даржех лакхволва. Мулкех соввоаккхалва. Ший шортта хинна бола къахетам, вай Элчан шафаӀат, устазий беркат, шайхий хоза гӀулакх, Къуръан, иман, вай бусалба веший Мурадага кхоачалва. Вай даьшка, ноаношка, вежарашка, йижарашка кхоачалва. Дала укхун тӀехьа нийса вошал даьр долда вай. Дала вийрза ваха моттиг декъала йойла укхун, гӀоддола моттиг вай йойла Дала декъала. Амин, я АллахӀ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дала вийрза ваха моттиг декъала йойла укхун. Е Мурад сайца хьаготтадолаш да тхо. Цхьан ханара ялсмала вайзача хана хоза къамаьл, бусалба нахаца гӀулакх, ший наха везаш, дика волаш дӀавахав-кх ер. Укхаза хьа мел венна саг Дала къоабал дергдолда вай. Иштта вайна барт долаш, вай дукха дезаш, вай воша а, йиша а дӀадерзаде Дала пурам лолда вай. Укх юкъе хьа а ца воагӀаш, лелаш саг къа да, Ӏовдал ва цу хьалах. Вай барт хилар дика хӀама дац, вай дезар дика. Вай баьчох мукъа хургба, вай леладер Даьла духьа хургья, вайл вай дезаш хуле, ца везар харцахьа да. Дала вайл деза дезаш дӀадаккха пурам лолда вай. Мурад-Хьажа Сибрега ара цхьана даьхад. КӀехател де вухьбоча хана вайна масала Ӏовийша бола нах, секретарь обкома кӀехател де, цигара бела бена дий хьона, царна яхьан дӀателаш еттар совхозе. Укх цӀа даьхкачул тӀехьагӀа укхун машен мели яа хӀама йолаш, укх юкъе мел вола сага даа хӀама да ваха а, дӀахайта ваха а, массанахьа накъавоалаве. Макка йолча хана, хӀаьта эггара хьалха ваха вуний хьона, эггара хала йолча хана. Даьла къонара, укхун хӀамаш дувцаелча, дийца варгвацар. ГӀулакха чӀоагӀа ийрча саг вар ер. Кийча. ДӀаяьлча, хьаяьлча, кийча вар кхы, массадолча хӀаманна. ГӀулакха чӀоагӀа кийча вар ер. Укхун хӀама дувцара варгвац. Цо дукха яхад, цхьана даьхад, о даьхад, оза даьхад. ГӀулакха, дийнахьа, массадолча хӀаманна, бусалба наха деза саг вар кхы. ЦӀавеначул тӀехьагӀа, даим дийнахьа кодам хьахезача вайна. Саг Ӏовийте, уж кунех еш саг веннав вай, даха деза вай аьнна. Укхун мел могаш йолча хана, кодве ца вуза маӀан да. Даьла раьза хилва шоана. Дала маьрша лелаволва шо. Дала къахетаме волча Дала маьрша лелаволва шо. Дика орцагӀа даьннад шо. Дика болх баьб оаш. Боккъала дий хьона, гӀаддаха тӀа валар доацаш, цӀа валар варгвац саг. ТӀаккха устазо ма аьннадий, ший дий хьона венна саг дӀавелла хилча, хам белаш, Нах дӀаволла хам белаш яц оал. ТӀаккха зугӀу, дийша наха ма гӀой деррига. Дийна сагӀа да шоана, денна дакъа да шоана, аьлар Вовсар. Ай, Вовсар, дийна дакъа хулий? Юхе виса да, юхе виса нах болаш, дӀадала сагӀа долаш, тӀехье йолаш, дӀаволлаш вола, дийна дакъа да шоана, аьлар цо. Я, дӀаволла саг воацаш, тӀехье йоацаш, дӀадала сагӀа доацаш, денна дакъа да шоана, аьлар Вовсар, оал Хьажас. Дала шо ала волча, дика вар шоана, аьлар. Хам ма вар. А 40-50 лет назад са да Казахстане хьалвена цӀа а эцна, вӀашагӀкхетта ца доалаш, цӀаваха аьнна, еш аьлча, хьамаха дийга, хьаьхка машенаца хьавена. Мухьаммад, цӀаваха йиш яц, цхьаккха дар дац вайца, аьнна, хьалха гаьна лелаш, беркат бисаш вар ер. Е укхун хьадаьнна берката цӀа а йиса, цу Казахстане цӀадаьхкар. Дала къахетам болба. Дика хӀамаш да хьона, Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ер дика къонах вар ер, дика къонах яхар, йоккха дукха нах чу вац. Мехкарий саг вар. Укхун йоккха бехке тӀехьа яьнна вар. Пал вар, маӀа вар, укхун хӀама маьнараш, нахаш долаш, махаш долаш, цӀе долаш, гӀулакх долаш. Укхун тӀехье-тӀехье дийша нах болаш, Ӏалмажи, цӀе а даккха, цӀе а даккха, гӀулакх долаш, дукха наха. ТӀаккха ер къаьстта могаш Ӏовжача тӀехьа, укхун хьадаьхкача. Тахан хӀанз кӀира хьагӀа, хьаде устаз къамаьл ду, дизза. Цхьан деша цо ван вац ший къамаьл аз. Тхо цецдоахаш, тхо хӀанз тхо дӀакхийна ма дий, Ахьмад, тхо хӀанз укх хана. Тхо ший хьа ус. Тамашийна вайна тӀа беркат ца кӀалве. Ламаз дар, марха дар, де дар, гӀулакх дар, тахан я мускул, хӀама куша ду, къонах вац. Дала дегӀал вода. Цу хана тхо цхьа хиннача наха, тхо цецдоалаш, гӀулакх долаш чакхдаьнна саг вар ер. Цхьавола саг воккха ва аьнна, мала ваьнна, Ӏоховша ма гӀо. Ер цига мел волчун зӀамагӀа лерхӀам деш. Ер цо дагадоагӀача хана, е Чоалханара Мухьаммад арахьа нийсвенна хиннав со цунца, дӀа Тутани Ахьмад, из цхьавола бола мишта бар аьлча, тхо деша дахьаш мутаӀаламаш долча хана, Даьла вовзар боккхача Ӏаламнаха массел лерхӀам болаш цар, деша бахача мутаӀаламе, из Дала динца бала болаш, Ӏилма лерхӀам болаш хьабаьхка нах ба ер. Цул совгӀа вай устазо аьннар а да аз тахан, Дала гӀайре цӀенйойла цун, цо ший вирд кхайкаде волавалалехь, Даьла эл кховдийр ше, Веза хинна вола Даьла, вирд кхайкаде воалл ше, цу вирдаца дӀакхайкаде, хьогара дезагӀдар фу кхайкаргдар аз аьлча, Даьла оагӀонгара хоам бер сога аьнна цо, Дала илхьамаца чутесса хургда цунна из, Далла ховргда мишта бе. Даьла оагӀонгара хоам бер шийга, хозача гӀулакхал дезагӀа хӀама дац шийгара аьнна. Цул тӀехьа 100 зикари, 300 хоза гӀулакх кхайкадир аз сай гулча даьнна хьажа. Укхунна хинна хоза гӀулакх укх наха дийцандаь ях аз белгалдаьннадаь. Даьла ма Дала хоза гӀулакх хьо, хьай да кхалхача из а ийца Дала ялсмала лохийт хьо аьнна, устазо белгалдаьш хинна долаш дола хоза гӀулакх ший дегӀаца долаш вар ер. Цул совгӀа вай устазо аьннадар, Дала гӀайре цӀенйойла цун, бераш, аьлар Хьажас. 100 кӀийле ю шоана иблисо бусалба сага. 99 кӀийленах саг хьалхаваккха-м хала хетацар шийна, Дала дика даьдар шийна. Цхьан кӀийлена даа хӀама дац тхо, аьлар Хьажас. Даьла духьа, из хьадаа хӀама доаца кӀийле малагӀа я аьнна аьлча, цига Хьажас аьннадар да, аз сой чудесача сага даа хӀама дац, аьлар устазо. Аз сой доацаш къонах вар ер. Дика саг вар ер, дика Даьла лай вар ер. Юрта эшар ер, тайпан эшар ер, мехка эшар ер, висав ер. Дала юхе бисарашкара пайда эца товфикъ, иман лолда вайна, Дала гешт Ӏахана вайна долда. Должен 76 года. Эггара дика хьабагӀаяча, хьо ер волча, нийса волча, ламазалца хьо говгӀойта кхеча, доккха совгӀат дахьаш, вуе санна гӀадвода вар ер жамаӀат ламаза хьо цига васат кхеча. Из мисал гӀадвода ер жамаӀат зикар хьаяьлча. Из динах вӀаши хиларе, динца бала хиларе, ламазаца бала хиларе. ХӀана аьлча массадолча Ӏибадата тӀа ламаз ма дац, ламаз санна долаш ма дац. Укхунна хьо укхаза веча, Ӏийна хьавоагӀе, делкъа хьавоагӀе, ер вош хьа дӀачу хьа ламаз деча, доккха совгӀат шийна далла санна гӀадвода. ЖамаӀат, вижа уллаш жамаӀат ламаз деш вар. Селхана а малхбуза ламаз жамаӀатаца даь, жамаӀат зикар а аьнна. Сахьат дале, Даьла эхь дӀаваха. Ламаз да са дац цунна. Цхьа ламаз ца дувцаш, дӀаволалуш къонах ва Даьла. Хьаькъалча вар, кепилча вар, дин бала болаш вар, динца цхьана гаргало йолаш вар, дийшача наьха лерхӀам болаш вар, дийшача наьха, царца сакъердалуш, уж дезаш, чам болаш вар, тӀарикъат белхай ваша вар. АллахӀ боарам бар. ДегӀа хоза гӀулакх долаш вар. Дала цига уммата дика йойла. Амал йийца. Укх таьзет даьхка вайга догӀа гӀулакх кхаччал дика саг вар.